Tiga mbaborie ababasi aba, Chibasari chiasokire? Tare koba ng'a nomo MCA nare koboria tanga simba aroche obokong'u sana. Nare koba ng'a ninche inde omo MCA bono, tanga amang'ana namakong'u. Chie chibasari echiasogete, onde bwensi ogopinga simba ng'a egento eke mbobe kere, mbaeire basari, mbaeire chifomu chie basari. Oyo otabwati chifomu chie basari, ng'a bono omonto oetwe, ng'a omwasani chibuga abana. Iga ase tore ng'o? Nyantabiga nomochibu. Ng'aki akorokwa? Oo Nyabuto oyo omwabo DC. Ng'a Simba atige koa oto oyo nere mwachorete aba represent ase ecounty. Ng'aki akomotuma aye Nyabuto. Onye onye abagambi onye basinyire gosiria amarwa chibasari nachio aranyare gaki moroche aye. Monyigwete bono gaki? Amang'ana aya ngwancha more aikere omogabana ng'aki obare mwamochorete amo ne chibasari form chia bwapasi goitang'are? Last time ekero aegwa tabanga buya. Bono nkirere ande are korinerwa. Ntoigwanaine bono? Nkwancha more amang'ana aya moikere ng'a obare nere agwo chifomu chiaye? Ekiomoerio next time obare nonye ndeka mbuya ande. Naende abe omokungu mbuya akondaria. Inwe moroche nonya nenda mbuya ere aye. Next time mokobeka okobeka egakombe eke, mogwanchana inche ndete gento geke, etimu entang'ani enye egento, eya kabere na eya gatato na eya kane. Iga ndusie ekanisa rero timbwati, lakini nkorigia are nonya gento geke ogorere abanto baria bakonywa, ekero bache batoreke, obae banywe amarwa rero rioka. Thank you.